Hola, ¿qué tal? Yo soy Luzma y estos son unos huevos rancheros que quedaron buenísimos y aunque no lo crean, están hechos en microondas con todo cariño para todos aquellos que me están pidiendo recetas en microondas. Esta es la lista de los ingredientes que necesita para la receta de hoy y del recetario les recomiendo esta otra recetita de pan hecho en microondas, que también queda muy bueno. Y para hacer nuestros huevitos tenemos recaudo ya listo, jitomate, cebolla y chilito del que les guste la cantidad que quieran. Agregamos sal de mar al gusto, tapamos con una servilleta de papel y llevamos al microondas a potencia alta 30 segundos y este es el resultado. Hay que tomar siempre el traste con guantes o trapito porque está muy caliente. Sobre los huevos crudos vamos a vaciar nuestro recaudo. Así caliente como está, vamos a mezclar un poco con el tenedor y lo reservamos. En un plato más o menos hondo rociamos un poco de aceite en aerosol, suficiente para que no se pegue nuestro cocimiento. Vaciamos la mezcla de huevos y llevamos al microondas tapado. Lo vamos a cocinar por 1 minuto a potencia alta. Quitamos la tapadera, mezclamos un poco el centro que desde luego todavía no va a estar hecho y cocinamos ya sin tapar 30 segundos más y listo. Nada más vamos a tener mucha precaución al sacar el plato porque está calientísimo. Ya ven, yo usé guantes y llevo una charolita de mimbre para soportar el plato y evitar quemaduras. Y vámonos, ya está listo nuestro desayuno. Espero que les haya gustado, que se animen a hacerlo en casa y nos encantaría que nos dejaran un me gusta y sus comentarios y también que compartan el video con todo mundo. Si no están suscritos, los invito a suscribirse, es gratis. Un abrazo, bye.